الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хварав чиясда мусру жемиялъул баян. Чуриялъул къагӀида нилъеца бицана. Мусру жемиялъул баян. Чурун лъугӀидал хварав чиясда мусру бала, гьесие чӀаго вугеб мехалъ ретӀизе бегьулеб жоялдалъун. ЧӀаго вугеб мехалъ бихьинчияс ретӀизе хӀарамлъулебги бугоха, хӀалалги буго, гурищ ретӀел хӀарамлъулеб, дарай гӀадаб, гъодинаб жо гуреб, ретӀизе бегьулеб жоялдалъун. Бихьинчиясе дараялъул мусру бегьуларо, чӀужугӀаданалъе бегьула. Мусруялъул бищун дагьаб тӀалъулеб жо цо хам яги цо ретӀел жинца гьесул тӀубараб черх бахчулеб. Цо гъатха, хамалъул бугониги, ратӀлил бугониги. Бихьинчиясе хирияб буго лъабго хамалалъун мусру базе. Гурдеги, цинги чалмаги цӀикӀкӀизабун, щуго гӀезабизеги бегьула. Лъабго хам, гьанже тӀаде гурде, чалма, гьелъун такъияха тӀагъур, гурдеги цо хам, цо гъодлъун йикӀуна, гъатлъун йикӀуна, тӀагъурги, цинги чалмаги цо гъатлъун йикӀуна, щуго ккола гьеб мехалъ гьебха. ЧӀужугӀаданалъе хирияб буго щуго жоялъун мусру базе, гьелдасан цӀикӀкӀинабизе карагьатаб буго. Щуго гъат чӀужугӀаданалъеги цинги бегьулеб буха, цӀикӀкӀинабизе карагьатаб буго. Бихьинчиясда лъабго жоялъун мусру балеб бугони, лъабго цоцазда халалъиги гӀеблъиги бащадаб хамалдалъун бала. Щибаб хам гьесул тӀубараб черх бахчулеб гӀанасеб букӀина ва хӀаж бухьарав ватичӀони, кинабго черх бахчуледухъ жемила. ХӀаж бухьарав ватани, гьесул бетӀер цебе тезе тӀалъула, чӀужугӀадан йигонани, гьелъул гьумер цебе тезе тӀалъула. ХӀежалда бахчизе, хӀеж бухьарав чиясул бетӀер бахчизе хӀарам бугелъулха, гьедин хӀеж бухьарав хӀисабалда бетӀерги цебелъун телаго, чӀужугӀаданалъе гьумер бахчизе хӀарам буго хӀежалда, нилъер мазгьабалда, цинги хӀеж бухьун бугеб заманалъха. Гьеб мехалъ гъой гъодин гьумер цебелъун телаха. Оха, оха, оха. ХӀежалда хваниги, гьаниб рокъого хӀеж бухьун букӀин беларищха? ХӀеж бухьун букӀа, гьанисего хӀеж бухьун иниги рес бух бокьарчиха, ну, жуго гӀадат хӀисабалда гьеб дова хварав чи вукӀунаха, гьанже, таса дуве щучӀу хӀеж бухьунаралъулха. Бихьинчиясда щуго жоялъун мусру базе бокьани, гьеб лъабабго хамалъул хъалда гъоркь гурдеги ретӀизабизила, бетӀералда чалмаги къала, яги такъия лъела. ХӀеж бухьарав ватани, гьесда букъараб жо ретӀизабиларо. ХӀеж бухьарав чиясда букъараб жо хӀежалде бегьулараб жоха. ЧӀужугӀаданалда щуголалъун мусру базе бокьани, тӀоцебе изар жемила, яги тӀажу ретӀизабила. Изар гъоркьерахъ гъоркьан жемулеб хамха цинги. Изарги ккола черх бакьулъан гъоркьехун хӀатӀазул ахаде щолелдухъ жемулеб хам. Гьеб жоялда изар алха. Гьелда тӀад халатаб гурде ретӀизабила. Цинги чохтӀо, ай кӀаз бухьила ва гьеб лъабалалго тӀад кӀиго хамил хъалги жемила. Канаха, нилъер къайдан изар нилъеца гьабулароха, нилъер цинги гъотӀан тӀажугиха, жугьаданалда гурдеги, кӀазги гурищха, лъабго, гьеб жо лъабго гъат ккола. ТӀасан кӀиго, цинги мусруялъул гъатги гьабилаха. БацӀцӀадаб хамха, тӀасан кӀиго хамги ккела. Гьеб буго щуго цинги гъат гӀезабулеб къагӀида чӀужугӀаданалъул. Гьаб къагӀидаялда мусру бана, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас абун гьесул яс Умму Кулсумида, радияллагьу гӀангьа, жинда Аллагь разилъаяй. Бихьиназулги руччабазулги мусру хъахӀаб букӀине суннатаб буго. БагӀарабги тӀогьилабги мусру карагьатаб буго, чӀужугӀаданалъегицин. Гьелъие гьеб кьер чӀаго йигеб мехалъ карагьатаб гьечӀониги. БагӀараб кьер цинги тӀогьилаб, жубал музагӀфар абулаха цинги гьодинаб кьер нилъер бачӀана цинги хӀарам бугеб бихьинчиясин абун цинги. Гурищха? Карагьатаб бугищ бачӀараб? Цинги чӀужугӀаданалъе бегьула чӀаго йигеб мехалъ, амма мусру карагьатаб буго, гьалъеги гьагъадинаб кьер букӀине. Мусру ва гьеб гуребги хварав чи вукъиялъе кколеб расход хварасул нахъе тараб боцӀиялдасан босила. Мусру бай, гьеб гуребги хварав чи вукъиялъе кколеб расход. Вукъиялъе кколеб расходин абуралъ нилъер бичӀчӀизе ккола, мусру босизе ккананиха, хоб бухъатухъ кьезе ккананиги, гьединал цинги гьечӀого гӀоларел, гъоси тӀадаллъун ругел ишал гьарулаго унел расходал ккола гьал. Гьесул нахъе тараб щибго жо батичӀони, гьесие нафакъа кьезе тӀалъулел гьесул умумузасан ва лъималазасан байбихьун гӀагарлъиялда тӀалъула. Ва хьихьиз, ва щинаб жо гьечӀищ ватани, лъица хьихьизе кколев шаргӀалъ, бихьизабураб жо буха, шаргӀалъ лъица щив хьихьизе кколев? Вас вугищ ватани, васас эмен хьихьизе кколаха. Эмен гур, ав жугу эмен вугев вас, цинги ватани инсул вас ватани, балугълъиялде вахинчӀ ватанани, инсуца хьихьизе ккола. Балугълъиялде вахарав, унтарав, витлъахъизе кколев ватаниги, инсуца хьихьизе. Гъодин лъица хьихьизе кколев ватаниги, кколев чияс кьезе, босизе ккола хъусил мусруги хацӀияб. Гьесул умумусан ва лъималасан байбихьун, гӀагарлъиялда тӀалъула гьесие мусру ва гьесда хадуб гьабизе тӀалъулеб ункъабго фарзу кифаят тӀубазабулаго кколел расходал. Гьел гьаризе кколел цинги хӀажатаб жо, цинги гӀемераб жо букӀинар мусру босигиха, хобухъа кьезеги, гьеб жо букӀинаха. Чуралалъухъги мухь босул чи вугони гъолъухъ кьезеги, гьесул гӀагарлъиялъул чиги ватичӀони байтумалаласан кьела. Байтумал гьечӀеб заман бугони, рес бугел бусурбабазда тӀалъула, гьев вукъулаго гьаризе тӀалъулел расходал, росулъ вугищинав рес бугев чиясда хурхуна гъолъул тӀалъи, гъоз гьабичӀо тани мунафикълъиги гъол рес бугев чагӀи ккола, туга юкъе жинда щиб жо гьечӀо, гъосулцинги гӀагарлъиги гьечӀо, щуниги байтумалги гьечӀо росдал. Гьеб мехалъ росулъ бугеб гьагъаб жо гьабизе рес бугевщинав чиясда тӀалъула. Хварай чӀужугӀадан йигони ва гьелъул жинда гьелъие нафакъа тӀалъулев росги вугони, гьей чуриялъе, мусрубаялъе ва гьей хабалъ юкъиялъеги кколел расходал гьаризе гьев росасда тӀадаб буго. Гьалагъа расходалха. Росасда чӀужуялъе мусруялъул тӀадаблъун бихьизабулеб жо тӀубан черх бахчулеб цо хам гурони гьечӀо. Жиго лъикӀав лъугьун камилаб хӀалалъулъ мусру гьес гьабуни лъикӀабги буго. ТӀадаб жо босда буго цо хам базеха. Росасда камилаб хӀалалъул мусру, росасда гьеб кинабго жо тӀалъула, гьесул хварай чӀужу ражгӀияй, ай, цо яги кӀиго цӀар тӀамурай ва жиндир гӀиддаги лъугӀичӀай йикӀун ятаниги, яги къинай баинияй, ай, ражгӀияй йикӀун гӀидда лъугӀун ятӀалъарай, яги лъабабго цӀар тӀамун, яги хулгӀ-пасх гьабун ятӀалъарай йикӀун ятаниги ва гьелъул нахъе тараб боцӀи бугониги. Гьанже, масалалъе, чӀужу росасда йиги чӀужу хванани, росулъ лъикӀаго чӀужу хванани, гъос гъобе гьабизе кколеб бичӀчӀанаха. ТӀаде бицунеб гьанже ас. Цо цӀар тӀамун, мисал, лъабго цӀар тӀадес бутӀа, цо цӀар тӀамуна, об гӀиддаин абулелъун буго жо, лъугӀилалде, гӀидда лъугӀилалде хвана гъой. Гьас гьагъаб мехалъ гьас тӀалъула. Цо цӀар тӀамун букӀун, гӀиддаги лъугӀун, цинги лъабабго цӀар тӀамун букӀаниги, гьедин хулгӀин букӀун, гӀарацги кьун чӀужуялъ росасда цӀар тӀамизабулеб жоха. Гъодин цӀар тӀамун вугинаниги, гъой гӀадан лъимер гьабизе, асулъан лъимер гьабизе ятанани, йикӀун ятани гьеб мехалъги тӀалъулеб буго асда гъой, цинги мусру босизе гъолъие. Рос мискинав, гьеб гьабизе рес гьечӀев чи вугони, чӀужуялъул жиндирго нахъе тараб жоялдасан расходал гьарун юкъила. Гьелъулги щибго жо батичӀони, гьелъул гӀагарлъиялда цинги бечедал бусурбабазда тӀалъула гьей юкъизе. Росасда бичӀчӀана гьатӀида рос вугей чӀужугӀаданалъул цинги гъой юкъизе гьал бицунеб нилъеца расходал абулеб жо буго, гьагъаб жо бицунеха, юкъаралъухъ, хобухъалъухъ, мусрубаралъухъ, чураралъухъ. Цинги гьагъал гьарулел расход мусру жиб бугеха, гьагъал жал тӀалъулел чи витӀун нилъеца. Рос вугев гӀаданалъул гӀагарлъиялде эрга росасда хадуб гурони букӀун гьечӀо. Рос ватичӀунани, гьеб мехалъ росасда рес батичӀунани, гьеб мехалъ бачӀунани гӀагарлъиялде, гьелда лъичӀони байтумал гъоб гъожалдаха. Росасда мутӀигӀай гьей гурей ва гьесда нафакъаги тӀалъуларей йикӀун ятани, хварай чӀужу гьеб мехалъ гьесда тӀалъуларо гьей юкъиялъе кколел расходал. Хварав чиясда базе мусру ракӀ разилъун кьураб мехалъ, лъица кьунаниги тӀубала, хварасул мулкаласан букӀине тӀалъуларо. Мусру хӀадур гьабун нахъе лъун букӀине беццараб гьечӀин буго, ХӀашиятул Бужайрими гӀалал ХатӀиб абураб тӀехьалда, цо лъикӀаб баракат щолеб рахъалъул бугони гурони, яги цӀакъго мухӀканаб хӀалалаб букӀиналъги гуронани. ХӀалалаб, цӀакъго лъикӀаб мухӀканго хӀалалаб бакӀалъа босараб бугониги лъикӀаб букӀина, цинги баракат бугеб бакӀалъан гӀалимчияс кьураб, вали шайхас кьураб, лъикӀаб бакӀалъ бачӀараб бугони гьеб мехалъ лъикӀаб букӀина. Цинги гьедин, гьадинго батӀаго нахъе цӀуни лъикӀаб гьечӀин абун, гъоб боцӀулъ шубгьа букӀин бегьулъ, унтецал лъи хӀадурарабха. Гьедин хъвалеб бугин гьеб тӀехьалда гьеб буха. Хварав бихьинчиясда мусру балаго, лъабго хамалалъун балеб бугони, тӀоцебе гӀодоб тӀибитӀила бищун лъикӀаб ва гӀебаб хам. Гьелда тӀад кӀиабилеб ва лъабабилебги тӀибитӀила. Лъаб бицунеб гьанже кин гьабулеб чан, щиб хам, тӀел кин гьалуйсан нахъ бихьинчиясе, цинги лъикӀаб камилаб къагӀида щуго гъат буго, щуго гъаталъул. шалмаги, гордеги, тӀасан лъабго хамги, хиреб къайда буш, бищун лъикӀ къайда гьеб буго. Бегьизе гӀезине цохӀо хам гӀунаниги гӀолаха. Гьанже хиреб гьагъа буго, щуго хат гьабизе, къотӀан гордеги ва бурдеги халатаб бугони беццар букӀина, ва хӀижалъул горде гӀадаб, тӀасан чалмаги, тӀехьалъе бачӀун такъиягиха. ТӀасан лъабго гъатги. ЧӀужугӀаданалъ нилъеда бицанаха, гьадин тӀажуги, гордеги, кӀазги, тӀасан кӀиго гъатги. Гьеб буго бищун камилаб, бищун хирияб къагӀида. ГӀей гьабизе, нилъеда бицанаха, гӀей гьабизе цохӀо хам тӀаби жеманиги гӀола гьагъаб. Камилаб къагӀида гьаб буго. Гьанже малъулеб нилъеда кинан гъоб хварав чиясда жаназалда кин тӀад жемулеб гъоб, гъоб тӀад гивегица шавле кин гьабулеб гъоб, санагӀат къагӀида, бищун магӀна малда берцинги гъоб хварасул адабалда кколеб къагӀида бицунеб гьанже гьаб. Лъабго хамалъ балеб бугони, тӀоцебе гӀодоб тӀибитӀила бищун лъикӀаб ва гӀебаб хам. Гьелда тӀад кӀиабилеб ва лъабабилебги тӀибитӀила, тӀибитӀана лъабабго гӀодоб. Щибаб хамалда махӀги гьуинаб, черхалда хехго хӀапара базеги толареб херги щвала. Цинги гьел хамазда тӀад лъела къаркъала мугъалда вегизавураб хӀалда, тӀад босун лъуна цинги тӀад гъов чи. Гьанже гьесул нахъисеб гӀавраталда кӀиябго рохо къотӀиялда гьоркьоб квас-квасги лъун, гьеб щулаго бухьила. Цо гӀебаб чӀотӀиялъул рагӀалги бакьулъан бихъун, кӀиябго мачӀалда гьоркьосан гьеб лъураб квас-квас гӀавраталда щулаго кколеб куцалъ рагӀал бихъараб рахъ нахъе мугъалъул рахъалдеги бачун, гьелъул кӀиябго рагӀал цебе цӀинуялдеги бачун, цоцазда бухьила ва цебесан тӀаде бачун, чӀотӀиялъул цогидаб рагӀал гьеб бухьаралда гъоркьанги бахъун, щулаго гьелда кквезабила. Амма бицунеб буцин къайда, гӀавраталда тӀад квас-квасги лъун, гьадин ункъо гӀина хамил хасаб кесекги босун, гъолъул рагӀалги бихъун, кӀияб рагӀалги бихъун, гьадин чӀола гӀажаиблъун абун, гъоб жо, гьадинаб трусик гӀадаб жо лъун, гьанже гъолъулха, цебехунги бачун, нахъехунги бачун, гъоб бухьунеб къайда батӀи-батӀи буго. Гьаб цо къайда бицун буго, кӀиабилеб нухалъ цӀалилъасаха. Цо гӀебаб чӀотӀиялъул рагӀалги бакьулъан бихъун, кӀиябго мачӀалда гьоркьосан гьеб лъураб квас-квас гӀавраталда щулаго кколеб куцалъ рагӀал бихъараб рахъ нахъе мугъалъул рахъалдеги бачун, гьелъул кӀиябго рагӀал цебе цӀинуялдеги бачун, цоцазда бухьила ва цебесан тӀаде бачун, чӀотӀиялъул цогидаб рагӀал гьеб бухьаралда гъоркьанги бахъун, щулаго гьелда кквезабила. Цо чӀотӀиялъул гьадин рагӀал бихъана, ракьалъ гурищха, ралъикӀ халатаб кӀиго рагӀал тун хӀал бихъана, гъоркь хутӀана ханжи гъолъул бихъичӀеб, удияб, цинги, жиги лъикӀ халатаб бакӀ хутӀана. Гьанже босун лъуна гъоб бихьинчи, цинги жаназалъул гӀавраталдаха, квас-квас гъоркь лъун, цебеса нахъа гӀавраталда лъуна, гьаб бихъараб рагӀал бугеб рахъ мугъалда нахъехунги ккезабун, гъоркь лъуна гъосда цебехун бачана бихъичӀеб рахъ, гурищха? Гьанже гъолъул кӀияб чӀоло цебехунги бачун доб, гьадинан доб цебехун бачараб бихъичӀеб рагӀалде тӀаде ккезеги гьабун цоцазда бухьана цинги. БичӀани гьадин нахъе бачана, гьанже цебехун цӀана, ва кӀиябго бихъараб рачӀищха рагӀал. Гъоб цебехунги бачун, гьанже цебеса тӀадехунги бачун, гъоб цо рахъ гъолъул чӀотӀиялъул бихъичӀеб рахъ цебеса тӀадехун бачана мухӀканаб эхедехун ккезабун, тӀад цинги гъолъ, гъоб кӀиябго рагӀал цоцазда бухьараб мехалъ, алде гъоркье ккезеги гьабун, лъугьана гъолъул хасаб цин гъоркь квас-квасги бугеб, тӀад цин саламатаб гӀебаб лъикӀаб чӀотӀиялъги ккураб гӀаврат бахчаралъун бугеб жо, гурищха? Гьеб чӀотӀиялдалъун чӀужугӀаданалъул керенги бухьила. Цинги гьеб махӀ бугеб херги тӀад щван, квас-квас лъела черхалда ругел киналго картӀазда, беразда, гӀундузда, кӀалалда, бицунеб гьанже картӀа рикӀкӀунуха, беразда, гӀундузда, кӀалалда, магӀарзукъалазда, черхалда ругони ругъназдаги, кисазда гьоркьо-гьоркьоги ва нодо хӀатӀалгун анкьлаго сужда гьабулеб гӀодор чӀолеб гъвалел лугбуздаги. Жиндир цинги тӀаде рачун жемила гьел мусруялъул хъалал. Гьанже квас-квасги гъоб чӀотӀоги бухьана гӀавраталда, чӀужугӀаданалъул карандаги бухьана гьадинго. Гьеб мехалъ квас-квасалги лъуна гьаб бицараб бакӀалда, гьанчи рачун тӀаде цинги гъаталха. Гьеб цебе квегӀаб рахъ тӀаде бачун, цинги гьелда тӀаде кваранаб рахъ бачун, хадусеб кӀиябго хъалги гьединго цебе квегӀаб, хадуб кваранаб цоцазе тӀаде рачун. ХӀатӀазул ахадаги бетӀералъул рахъалдаги данделъараб хам дандеги рачун кӀиялго рухьила, бетӀералъул рахъалдасан цӀикӀкӀун букӀинеги лъикӀаб буго, бакьулъ ва цоги хӀажат бугеб бакӀалдаги мусру чӀалаца бухьила, баччулеб мехалъ рагьичӀого букӀине. Цинги лахӀдалда жаназа рекъезабулаго, гьел мусру бухьарал чӀалал ричила киналго ва гьенир мусруялда тӀадго тела. Жаназа баччулеб къагӀида. Хварав чи хабалъе лъезе ваччулеб мехалъ, гьев хӀакъир гьавулеб куцалъ ваччизе хӀарамаб буго. Малиялда тӀад лъун ваччулаго, хирияблъун бихьизабун буго лъабго чияс ваччизе. Цояв цеве малиялъул, кӀиябго хъарщи, кӀиябго гъажибетӀалдаги лъун, гьезда гьоркьосан бетӀерги баккизабун ва кӀигояс нахъасаги ккун. Цояв кваранаб рахъалда, цояв квегӀаб рахъалда чӀун. Цоясул бакьулъ гъажал тӀад гьабги лъун, малиги лъун, нахъа кӀигоясги ккун, гьеб буго бищун хирияблъун бихьизабураб къагӀидаха. Гьаб къагӀида хирияб буго кӀигояс цебесан, кӀигояс нахъасан ккун ункъояс ваччиласан. Гьанже хварав чи лъабгоясе ваччизе захӀмалъулеб бакӀ бугони, щугояс ваччила. Гьединги бакӀлъани анкьгояс ва хӀажаталда рекъон гьелдасан цӀикӀкӀун гӀадамаз ваччила. ГьитӀинаб лъимер бугони, цо чияс кодоб баччаниги бегьула. Хварав чи ваччун унаго, малиялда хварав чиясул бетӀер цебе унеб нухдехун букӀинеги беццараб буго. Мали бетӀер цебе, жаназа бетӀер цебе босизеха. Жаназа нухда регӀизе бихьинал ине хирияб буго. Хварай чӀужугӀадан йигониги, руччабазе гьеб карагьатаб буго, цадахъ, жаназал цадахъ инеха. Гьеб регӀулезе захӀмалъулеб гьечӀонани ва цӀакъго рикӀкӀадги батичӀони, рилълъанхъун инеги хирияб буго. ГӀузру гьечӀев сахав чиясе рекӀун ине карагьатаб буго, хабал рикӀкӀад ратичӀонани. Нахъе рачӀунеб мехалъ рекӀине карагьалъуларо. Жаназалда цере рилълъанхъизе ва нахъе ралагьидал мали бихьуледухъ гӀагарда рукӀинеги хирияб буго, цере-церегиха. Жаназалда хадур вилълъанхъани гьелда гӀагарда вукӀине бакӀ щолеб бугони ва цеве вугони, рикӀкӀад кколев вугони, гьеб мехалъги цеве вилълъанхъизе хирияб буго. Хадув вугони гӀагарда кколев жаназалда, цеве вугони рикӀкӀад кколев жаназалдасан. Кинаб тӀасбищилеб? Кин бугони цеве тӀасбищилалуха. Жиго гӀадамал цереги хадур рукӀине хирияб буха цин. Цониги бакӀалда гӀодов чӀарав чиясда аскӀосан жаназа унеб бугони, гьелъие гӀоло эхеде вахъизе карагьатаб буго, гьеб регӀизе унев ватичӀони. Хварав чиясул жаназа баччун унеб бакӀ бихьарав чиясе суннатаб буго гьев веццизе. Гьелъие агьлулъун вукӀун ватани ва гьесие дугӀа гьабизеги ва гьал рагӀаби абизеги: «سبحان الملك القدوس، سبحان الحي الذي لا يموت، الله أكبر، صدق الله ورسوله، هذا ما وعدنا الله ورسوله، اللهم زدنا إيمانا وتسليما». МагӀна: дица кинабго рекъолареб сифаталасан вацӀцӀад гьавула вацӀцӀадав ханлъун вугев ТӀадегӀанав Аллагь. Дица вацӀцӀад гьавула жив чӀагояв холарев БетӀергьан Аллагь. Аллагь сундасанги киналдасанго кӀудияв вуго. Аллагьги гьесул аварагги битӀарал руго. Гьаб нижее Аллагьасги гьесул Расуласги къотӀи гьабураб жо буго. Я Аллагь, дуца ниж иманалъул рахъалъанги мукӀурлъи ва мутӀигӀлъиялъул рахъалъанги цӀикӀкӀизе гьаре. Гьал рагӀаби капурасул жаназа бихьананигицин абизе суннатал руго. Капурчи восун унуниги абизе нилъего гьабулеб дугӀа бугелъулха. Капурчи вукъулеб бакӀалде иналъул хӀукму. Капурав, гӀагарав, божарав чиясул жаназа регӀизе ва гьеб букъулеб бакӀалде ине бегьулеб жо буго. Гьединго капурав, гӀагарав чиясул хобалда зиярат гьабизеги бегьулеб жо буго, ай хӀарамаб гьечӀо, амма гьеб карагьатаб бугин абулелги руго. ЧӀужугӀаданалъул жаназалда гьелъул куц бахчулеб жо лъезе суннатаб буго. Жаназа баччун унеб мехалъ, карагьатаб буго хъуй гьабун гаргадулел рукӀине, жеги зикру, Къуръан цӀалалъунгицин гьаракь борхизе. Суннатаб буго руцӀцӀун чӀун яги жанисан зикру бачунаго хвалил пикруялда рукӀине. Жаназагун унаго хех инеги хирияб буго, хералги загӀипалги гӀадамал нахъе хутӀуледухъ, цӀакъ хехго гьечӀого. Нахъ хутӀулел хӀал чӀезароха, ва нахъ хутӀулел хӀалда цо дагь гали хех босила. Бухариясулги Муслимилги кӀиябго сахӀихӀалда буго, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас абунилан: «أسرعوا بالجنازة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها عليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم». Нуж жаназа унаго хех ай. Гьеб лъикӀаб жан батанани, лъикӀаб буго нужеца гьеб жиндихъе хех гьабун щвезабулеб бакӀ. ЛъикӀаб батани, жиндир лъикӀаб рухӀ битӀун ккараб, ахир битӀун ккараб рухӀ батани, гъоб щвезабулеб лъикӀаб бакӀалде хех щвезе букӀинеха, алжаналъул ахӀун сверулаш гъосие хоб, гьенир хех щвезе букӀинеха. ЛъикӀаб гуреб гьеб батани, квешаб жо буго нужеца нужерго гобоясан гӀодоб лъолеб. Ахир бекъса ккараб, къосарав чи гъудна батанани, أعاذنا الله, гьеб хехлъи гьабун тӀаса гӀодоб лъезе букӀине, КӀиялъе кӀиго гӀилла буго, кӀиябгоха, лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, кӀиябго нуха, цинги кӀиябго жаниб хӀикмат буго, хех босизеха. Гьелъинги жаназа босулеб мехалъ, цӀакъго херал гӀисинал чагӀи нахъ хутӀулел хӀалда рорзунги инаро, гьоркьохъе цо дагьаб хехе къагӀидал инаха. Жаназалъул как балеб къагӀида. Хварав чиясда нилъеца балеб куцалъул жаназалъул как бай нилъер умматалъул хасаб, церехунисел умматазулъ букӀинчӀеб жо буго. Амма нилъеца балеб куцалъул гьечӀониги, гьезул жидерго диназда бихьизабураб хварав чиясда балеб как букӀаралъи Ибну ХӀажарас ТухӀфаталда баян гьабун буго. Исламалда жаназаялъул как жинда Аллагьас салату-салам лъеяв хирияв авараг Мадиналде гьижра гьабун вачӀун хадуб тӀад гьабураб букӀин чӀезабун буго гӀемерисел гӀалимзабаз. Маккаялда ругел заманалъ жаназа балеб букӀинчӀо, гьеб базе бихьизабун буго Мадиналда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараг вугеб мехалъ. Шагьидлъун хварав чи хутӀизегӀан, цогидав хварав бусурманав чиясда ва гьединго чӀужугӀаданалда тӀад жаназаялъул как бай фарзу кифаят буго, кӀудиял, гьитӀинал, цӀодорал, гӀадалал батӀалъи гьечӀого. Цинги хварав чиха. Бусурбабазда гьоркьов гӀумру гьабулев кафурчи хведал, гьесие кафураз гьабуни, кафурчи хведал, гьесие кафураз гьабуни, гьезда гьабичӀони бусурбабазда тӀалъула гьесда мусру базе ва гьев вукъизе. Бусурбабазда гьоркьов гӀумру гьабулев кафурчи хведал, гьесие кафураз гьабуни гьезда, гьабичӀони бусурбабазда тӀалъула гьесда мусру базе ва гьев вукъизе. Как бачӀониги мусру гьабазе ккеларищха, вукъизе ккеларищ? Гьесда тӀад жаназаялъул как базе ва гьесул мунагьал чураги абун дугӀа гьабизе хӀарамаб буго, кафурчиясе кинха жаназаялъул как балеб. Жиго хварал чагӀи, гьитӀинчи хвананиги, гӀакълу бугев хвананиги, цинги гӀадалав вукӀун ватаниги гъов чи, таклиф тӀад гьечӀо халас, гъосда киназдаго нилъеца жаназаялъул как базе тӀадаб буго, цинги балугълъичӀев ватаниги базе тӀадаб буха. Чи хварас нахъе. Шагьидасул хӀукму. Шагьидлъун хварав абулев чи лъабго батӀияв вукӀуна. Дуниялалъулги ахираталъулги шагьид вуго цо. Дуниялалдаги шагьидилан абулев, ахираталдалъуги, дуниялалъулги ахираталъулги шагьидилан абулев чиха цо. Гьевги ккола гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло ва гьесул диналъе гӀоло кафуралгун вагъулаго, гъазаваталда рагъ унаго хварав чи. Гьеб гъазават кида букӀунеб, цинги щиб жолъун букӀунеб, гьелъул жиндирго къагӀида имамзабаца, гӀалимзабаца баян гьабунха, гъазават хӀакъикъияб гъазават бугеб мехалъ, гьеб гъазаваталда гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло жив бахӀарчилъи бихьизабизе, ялъун гъобасан щвараб, цинги гъанима гъобасан щвараб далалъухъ гурев, цоги-цогидал ажнабиял дунявиял гӀиллабазе гӀоло гурев, Аллагьасе гӀоло вагъун, гьеб дин тӀад гьабиялъ, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабулаго, Аллагьасул калима тӀадегӀан гьабулаго хварав чи, гьев ккола дуниялалъулги ахираталъулги шагьид. Дуниялалъул шагьид вуго кӀиабилев. Дуниялалъул шагьид. Гьевги ккола гӀицӀаб диналъе гӀоло гуреб, жиндиего гъанимат щвелъе гӀоло, давла щвелъе гӀоло, яги бахӀарчилъи бихьизаби гӀадаб. Цогидаб кинаб бугониги гӀиллаялъе гӀоло кафуралгун вагъулаго хварав чи. БукӀине ккола гъазаваталда вагъана гьав. Цинги ният бацӀцӀалъун ккечӀо хасул гъоб васан щолеб жолъе гӀоло, ялъуни цӀаруй гӀоло вагъана. Нилъеца гьаниб цебехун бицен гьабураб жив чуризеги, жинда жаназа как базеги хӀарамлъулев ва бидул цӀурал ретӀелгун хабалъ лъолев ва къиямасеб къоялъ гьедин вахъизеги гьавулев шагьид ккола, гьав кӀиявго цеве рехсарав шагьид. Цинги дуниялалъул шагьидги ахираталъул шагьидгиха, гьал кӀиявго рукъизеги гьагъадин рукъизе ккола, мусруги баларо гъозде, гьеб гъав жидер абугар гьаб бевахараб ретӀелгун цадахъ, цинги гьагъадин рукъилаго. Цоги шагьид вуго, абу къола къагӀида жеги бицин тела, иншаллагь рахман. Цоги шагьид вуго, ахираталъул шагьид абун жинда абулев. Ахираталъул шагьидзаби гӀемерал батӀиял руго. Гьеб ахираталъул шагьидзаби ккола, дуниялалъул гъазаваталъул рокъов хвечӀонигиха, шагьидасул даража ахираталда Аллагьас жиндие кьолев чи. Бусада хвананиги, дуниялалда хӀатта тамаха бусада хвананиги, ахираталда шагьидасул даража жиндие кьолев чи руго, гьелда абула ахираталъул шагьидин абун. Гьел гӀемерал руго. Гьелдасан руго гьал хадур рехсарал лъимер гьабизе хӀарачӀоялда хварай чӀужугӀадан. Лъимер зинадул бугониги. Лъелъ гъанкъун хварав, тӀаде рукъ биххун хварав, вухӀун хварав, гъурбаталда, ай чияр ракьалда хварав, залимзабаз зулму гьабун чӀварав, чехь унтун хварав, тӀагӀун унтиялъул заманалъ хварав, эпидемиялъул заманалъ хваравха. ГӀилму тӀалаб гьабулаго хварав, ай, гьев унтун бусада хваниги, гӀишкъуялъ хварав чи, цинги Гьединго чӀужугӀаданги рокьи ккараздасанцин гьебги бахчун, гьелдалъун мунагьалъукьа ккечӀого сабруги гьабун хварал ва гьел гурелги цогидалги. Жинда, масалалъе, рокьи кканин абун, жакъа гӀадинан халкъалда гъобги жаваб гьурщун, гӀемераб къварилъичӀищин жо унарищ, гъодин гуреб, Аллагьас тӀад гьебги, инсанас тӀад бачӀунеб хӀал буго, гъоб хӀалги бахчун, гъобги загьир гьабичӀого хванариха гьев чи, нилъеда щиб хъалъали гъоб, Аллагьасда цеве гъоб, Аллагьас гъосие гъолъухъ ажру кьелаха. Гьеб буго ахираталъул шагьидзаби авлал чагӀаде, цинги, гьалда тӀадеги ратил ругин ккола дидаги руго гьел, цинги гӀемер гьаб бищун машгьурал гьал ругоха. Аллагьас ахираталда гъозие, цинги, шагьидасул даража кьола чагӀиха. Заман щвечӀого рехарал лъимералъул хӀукму. Рехарал лъимералъул хӀукму батӀи-батӀияб буго. Рехарал лъимералъул кколаха, заман щвелалде урисеб къватӀибе бачӀараб лъимерха. Эбелалъ заман щвечӀого лъимер рехидал, гьелъул чӀаголъи лъанани, яги чӀаголъиялъул гӀаламат загьирлъанани, эбелалъул чорхонисан батӀалъун хадуб, гьелъ ракь гьабун, яги гьеб багъарун, гьеб лъимералъе кинабго жо гьабизе тӀалъула. Ай, чуризе, мусрубазе, гьелда как базе ва букъизе. Балугъав, цогидав вукӀине кколев инсан, камилав чи, гьасе гьабураб гьабизе ккола, гьагъаб лъимер гьабун хадуб, я багъаранани, я гъолъ ракь гьабуни, цохӀо нух гьабуниги. Гьелъул чӀаголъиялъул гӀаламат загьирлъичӀони, амма гьелда инсанасул сураталъул гӀуж-мухъ баккун батани, гьелъие как хутӀун, лъабго жо гьабизе тӀалъула. Ай, хвараб гьабуна, гурищха? Хвараб гьабунани лъимер, цинги инсанасул гӀаламат гъолда загьирлъун батанани, гъолда цинги как баларо, мусруги бала, чуризе чурула, мусруги бала, букъизеги букъула. Гьелда инсанасул гӀуж-мухъги баккун батичӀони, гьелъие щибниги жо гьабизе тӀалъуларо, амма гьеб цо чӀортуятулъги жемун ракьалъ букъизе суналъула. Гьаб бицараб жо эбелалъул ургьиб анлъго моцӀ бахичӀеб лъимер рехидал бугеб хӀукму буго. Анлъго моцӀги ургьиб бахъун гьабураб яги рехараб лъимералъе ункъабго фарзу кифаят тӀубазабизе тӀалъула, гьелъул чӀаголъиялъул гӀаламат лъаниги лъачӀониги. Анлъго моцӀ, гьанже бицараб жо тӀаде лъикӀаб кӀвар бугеб дополнение буго гьаб жоха, анлъго моцӀ ургьиб бан хадуб гьабураб лъимералъе цинги кинабниги ункъабго гьабизе кколеб буго. Анлъго моцӀ байлалде гьабураб лъимер букӀине рес буго жеги гӀаламат, ункъ моцӀ балагь ургьиб рухӀ пулелъулда, вот гьаракь гьабизе рес буго, цинги гъо багъаризе рес буго, багъарани гьаракь бан гьелъиги гьабила. Цинги гьелдасан гъоркьехун бугеб. Дие анлъго моцӀ гьанже гьаракьги гьабичӀо, багъаризе багъаричӀо. Инсанасул сурат батанани, гъолъул лъугьун кквелаги хӀатӀаги ругеха, инсанасул сурат бугеб батанани, гъолъие мусруги бала, чуризе чурула, мусруги бала, букъизе букъула, эб сурат гьутӀинчӀ батани, просто ракьалъ ккезабизе сунатаб букӀинаха. ЧӀотӀоялъулъ ккеземун, ракьалъ букъизе сунатаб бугоха. Гьаб лъимералъул хӀукму ракӀалда чӀезабизе рекъараб хӀукму буго. Жаназаялъул какил арканал. Жаназаялъул какалъе анкьго рукну буго. ТӀоцебесеб рукну ният гьаби буго. Жаназаялъул какалъул ният гьединго цогидал какалъул гӀадин, как бухьиялъул Аллагьу акбаралда хурхизабизе тӀалъула. Ният гьабулаго фаризаяб абизе тӀалъула. Фарзу кифаятин абизе кколаро. Дица ният гьабуна пуланав чиясан фаризаяб жаназаялъул как базейин абула, фарзу кифаятаб жаназаялъул как базейин абуларо. Жиндасан жаназаялъул как балев чиясул цӀар рехсезе тӀалъуларо цеве вугони, гьав хварав чиясда абуни гӀола. Гьав пулан абуни цӀар рехсани тӀайхире унаш. Цеве вуго хварав чиясдасан какалъе ният гьабулаго цӀаралъулъ мекъи кканани, ай, гьес абуни, МухӀаммадидасан абун, хварав чи къурбан ватани, гьеб как бегьуларо, амма гьав МухӀаммадидасан абун ишаралъул рагӀи цебе абуни, цӀаралъулъ мекъи кканиги гьелъ зарал гьабуларо. Гьав, мисал, хварав, гьав МухӀаммад абун цӀар мекъи абун, гьавинги абун. Гьеб мехалъ къварилъи букӀунаро. Гьаб жаназаялъан абуниги, Аллагь цӀар мекъи абуниги бегьула. ЦӀар гьаб пулан абун абунани мухӀканаб букӀунарищха? РикӀкӀад батӀияб росулъ яги шагьаралда вуго чиясдасан жаназа как базе бегьула. Жаназа как букӀун кӀи-батӀиябха. Цебе жаназа букӀун балебги, жаназа цеве чӀун пуланав чи хванин абун цинги рагӀараб мехалъ, дусаса рикӀкӀад вукӀун балебгиха. Гьединги базе бегьулаха. Мадиналдаги вукӀун аварагасги бана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Эфиопиялда хварав Нажашиясдасан жаназалъул как. Нажашиявин абун Эфиопиялда хан вукӀана, лъалал тарихалдаги буго. Цинги гъов бусурманлъана гъов, радияллагьу гӀангьу, дов цинги бусурманлъараб мехалъ, дов хвандин абун рагӀараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас хвандин абун хабар лъазабуна дос, аварагасда Аллагьас, гъос гъосдасан жаназалъул какги бана. Гьедин базе бокьарав чияс гьев ватӀа вахъулеб жо абизе тӀалъула. Гьесулги гьесул инсулги цӀар рехси гӀадаб. АскӀов вукӀа, рикӀкӀад вукӀа, хварав чиясдасан жаназалъул как балев чиясда гьев хварав чи щивали лъазе тӀалъуларо. Цояс батӀа как балеб мехалъ, гьав хварасдасан абун, яги ракьалда тӀад гьаб анкьалда жанив хварав чиясдасан как базе, бегьулев щинав чиясдасан как базе абун ният гьабунани, гьебги гӀола. ЖамагӀаталда жаназалъул как балеб бугонани, имамас жиндасан къасд гьабурасан базе абун ният гьабуниги бегьула. Итила цинги машгидал жаниб ва цеве бачӀунаб жаназа босун, гъо щуалли щиб лъали гъо, чангу азар-азар чигу машгидал жанисан. Имамас жиндасан ният гьабурав чи абулаха, имамас цӀарал рехсола гъозул, лъеца цинги имамас жиндасан ният гьабурав гьениса буго жаназалсан абуниги гӀолаха, лъе лъазе кколаро тӀагу дов. Гьединго гӀаммаб къагӀидалда, машрикъ-магърибал гьоркьоб бугеб цинги гьаб анкьалъ хварал бусурбабасан жаназа как базе абуниги гьебги гӀоло. Имамасда хадув как балев ватичӀунани, ай, имамлъун ватани, яги жинцаго батӀа балеб бугони, ният гьабила гьадин. Дица ният гьабуна паризаяб жаназалъул как базе гьав пуланасул вас, яги пуланасул яс, пуланалас абунха. Имамлъун вугони, имамас абила, имамлъи гьабун абуха, ТӀадегӀанав Аллагьасе, Аллагьу акбар. Имамлъун ватани гьадин гьабилаха. Дица ният гьабуна паризаяб жаназалъул как базе гьав пуланасул вас, яги пуланасул яс, пуланаласан имамлъи гьабун. ТӀадегӀанав Аллагьасе, Аллагьу акбар бухьана. Имамасда хадув как балев чиясе бегьула ният гьабизе гьадин. Дица ният гьабуна паризаяб жаназа как базе имамасда къасд гьабурав чиясдасан. Имамасда нахъе лъун ТӀадегӀанав Аллагьасе, Аллагьу акбар, вуха лъица Аллагьу акбар, ният жинда хурхараб, какил Аллагьу акбар вуха абха. Жаназа какалъе ният гьабулаго тӀобитӀун абун абуларо. ТӀоцебе ккана ният гьаби, цинги эб ният гьабулеб къагӀидаги гьабуха. Гьанже дица имамасда хадуб, имамас жиндасан къасд гьабурав чиясдасан абула гъос цо чияс баратани, гӀемеразасан гъос баратани, имамас жиндасан къасд гьабурал чагӀадасан абулаха, гурищха? КӀиабилеб рукну вахъун чӀей буго. Цо ният бичӀчӀана лъеда нияталъул къагӀида. КӀиабилеб буго вахъун чӀей. Гьелде хӀал кӀолеб бугони. Жаназул как балев чиясе цогидал фаризаял каказулъго гӀадин вахъун чӀезе кӀолеб гьечӀони гӀодов чӀун, гьединги кӀолеб гьечӀони хьибилалда вегун, гьединги кӀолеб гьечӀони мугъалда вегун базе бегьула. Ва гьебги фарзги тӀубала, цогидав вахъун чӀун базе кӀолев чи аскӀов ватаниги. Гьеб какилъ вахъун чӀезе тӀалъула, как бухьиялъул Аллагьу акбар абизе байбихьарасан салам кьезегӀан. Жаназа какалъул лъалаха къуларорхъи букӀунаро, вахъун чӀвахъи балеб как буго гьеб салам кьезегӀан. Жаназаялъул какалъул лъулъ рукугӀги суждаги бихьизабунгутӀиялъул хӀикматги бугилан буго, как балев чиясда цеве хварав чи вугеб мехалъ, жагьилав чиясда ракӀалде ккезе бегьулилан, рукугӀ-сужда гьев хварав чиясе гьабулеб бугилан гъоци гъовгилъул, гъоси гьабулеб гӀадин кколечӀха гъов сужда. Цинги рукугӀги гъоцинги гъудин ккелареб хӀалда гъудин гьеб бугила гьелъул хӀикмат, мудрас гъаважаниб буго Аллагьас гъоб рукугӀ-сужда бихьизабун гьечӀеб. Це гъоги лъун базе бугелъул бихьизабун. Гьанже це лъун бугеб гӀодо къоли гьечӀеб лъун буго Аллагьас как. Жинда жаниб дугӀа гурин гьечӀеб, ТӀадегӀан Аллагьасе гьари, Аллагьасе Къуръан цӀали, салат битӀи гурин гьечӀеб, цинги къулаворхъи гьечӀеб гьабун Аллагьас как халаха. Лъабабилеб рукну ункъо нухалъ Аллагьу акбар аби буго. Как бухьиялъулги, как бухьиялъ Аллагьу акбарги рикӀкӀунха. Ункъоялдасан цӀикӀкӀун абуни как батӀуллъуларо, бокьун абуниги, кӀочон абуниги. Имамас щуабизе Аллагьу акбар абуни, маъмумас гьесда хадуб абиларо. Гьесда валагьун чӀела ва гьесда хадуб саламги кьела. Гъос щуабилеб мекъса ккун абураб жо бугелъулха. Сагьвилъиялъул сужда жаназа какалъул букӀунаро. ЖамагӀат гьабун балеб мехалъ, ункъабго Аллагьу акбарги саламги рагӀизабун абила. Гьезда гьоркьор цӀалулел алхӀамги, салаватги, дугӀаги балъго цӀалила. Къад балеб бугониги, къаси балеб бугониги. Щибаб Аллагьу акбаралъе как бухьулеб мехалъ гӀадин, гъажи бутӀрузда данде ритӀизарун кверал рорхизеги, цинги кереналда гъорлъ лъезеги сунналъула, цогидал каказулъ алхӀам цӀалулеб мехалъ лъолеб гӀадин. Аллагьу акбар, гӀанилъ лаш лъецӀагъуб. Аллагьу акбар, гьадин рохизе щиб Аллагьу акбар, рохизеги гъура лъезеги суннатаб буго цинги. Рукну буго жибго щиб жо, ункъо нухалъ Аллагьу акбар аби. Кверал рохиги, кверал гъура лъеги рукну гуро. Гъоб цинги суннатаб жо буго. Рукну буго ункъо нухалъ Аллагьу акбар аби. Аллагьу акбар аби гурони, цинги кверал рохи, гъура лъей суннатаб жо буго цинха. Ункъабилеб рукну салам кьей буго. Гьеб кӀиго нухалъ кьейги, кӀиябго рахъалдасан хун бетӀер буссинабиги, цебе какил арканалъ аралда релълъун буго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, амци абиха. Жаназа какалдасан кӀиябго саламалъул ва рахӀматуллагьалда хадуб ва баракатугьу цӀикӀкӀинабизеги суннатлъулилан абулел гӀемерал гӀалимзаби руго. Амма нилъер мазгьабалъул жодода мучӀа бугеб тӀахьазда, Мугъниялда, Нигьаяталда ва ТухӀфатул абулел тӀахьаздаха, жаназалъул бабалда бицина жоласан бичӀчӀулеб жо, гьеб цӀикӀкӀинабизе суннатаб гьечӀилан буго. Буго нилъани гьабулеб батула, рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу, Аллагь хадис гурищха. Цинги жибго суннат хилаф, гӀалимзабазул разногласие буго тӀадха, гьал нилъер мазгьабалъул чӀахӀиял тӀахьал руго, ал-Мугъни МухӀтажин абун, Нигьаят МухӀтажин абун, цинги ТухӀфатин абун, цинги гьазда гьеб бичӀчӀулел бугил абун хъвалев хъвал тӀехьалъул авторас цинги суннат гьечӀилан. Щуабилеб рукну Суратул ФатихӀа, ай АлхӀам цӀали буго. Гьелъул бакӀги тӀоцебесеб, ай как бухьиялъул Аллагьу акбаралда хадуб буго. Жаназаялъул какалъул лъулъ АлхӀамалда цебе АгӀузу бахъизе суннатлъула, гьелда цебе ВажжагьтУ цӀализе ва гьелда цебе сурату цӀализеги суннатаб гьечӀо, гьелда хадуб сурат цӀализеги суннатаб гьечӀо. АлхӀам цӀализе лъаларес гьелъул бакӀалда цогидал аятал цӀалани цӀалиги ва гьеб гуребги цебе какил арканал рицунеб бакӀалда араб гӀадин буго гьанибги. Дова цебе анахъ АлхӀам цӀализе лъаларев чияс Къуръаналъул гъодигӀанасел хӀарпал бащадал бокьараб цоги цӀализе белин абун, гъоб лъаларес зикру тасбихӀ гьабилин абун, бицун ана цебе гьебго жо буго гьанибха. АлхӀам цӀали, нилъеда бичӀчӀана гьанже рукну букӀин. АлхӀам цӀали рукну буго, гьелъие бихьизабураб бакӀги, цинги тӀоцебесеб Аллагьу акбаралда хадуб буго. Анлъабилеб рукну, кӀиабилеб Аллагьу акбаралда хадуб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасде салават битӀи буго. Гьелъул бищун дагьаб «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад» аби буго. Аварагасде битӀараб салаваталдасан салам батӀа гьаби карагьалъуларо, гьаниб гьедин гьеб аварагасдасан бачӀараб букӀиналъе гӀоло. «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад» гурин ва саллимил абун, цинги абичӀого те, гьабаалда аварагасдасан гьедин бачӀун бугелъул карагьатаб гьечӀо. Хирияб буго аварагасул агьлуялдеги салат битӀизе, саламги тӀаде жубазе, гьелда цебе Аллагьасе рецц гьабизе ва гьелда хадуб муъминатазе дугӀа гьабизеги. Гьединго хирияб буго Ибрагьимияб салат битӀизе, МухӀаммадилал цебе Сайидина цӀикӀкӀинабизеги. Ибрагьимияб салат ккола доб кама салатаха. Камилаб куцалъ гьабизе бокьани гьадин гьабила: «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, Аллагьумма салли ва саллим гӀала сайидина МухӀаммадин ва гӀала али сайидина МухӀаммад, кама саллайта гӀала Ибрагьим ва гӀала али Ибрагьим, ва барик гӀала сайидина МухӀаммадин ва гӀала али сайидина МухӀаммад, кама баракта гӀала Ибрагьим ва гӀала али Ибрагьим, иннака ХӀамидун Мажид. ХӀамидун Мажид. Аллагьумма гъфир лил муъминина вал муъминат». Гьаб буго цинги бищун камилаб, «Аллагьумма салли гӀала сайидина МухӀаммадин ва гӀала али сайидина МухӀаммад» бакӀалда бищун камилаб къагӀида гьаб буго. «АлхӀамдулиллагьги» цебе абун, Аллагь, цинги гьаб Ибрагьимияб салатги битӀун. Анкьабилеб рукну, лъабабилеб Аллагьу акбаралда хадуб, хасавун хварасе ахираталда хурхараб дугӀа гьаби буго. Бищун дагьаб гьениб гӀолеб дугӀаги «Аллагьумма гъфир лагьу» буго. МагӀнаги гьелъул: я БетӀергьан, дуца гьелъул, я Аллагь, дуца гьасул мунагьал чуре. Яги «Аллагьумма рхӀамгьу». МагӀна: я Аллагь, мун гьасда гурхӀе. Бищун камилаб дугӀа гьабизе бокьани гьаб дугӀа гьабила. Бищун камилаб дугӀа: «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу, Аллагьумма гъфир ли хӀаййина ва маййитина ва шагьидина ва гъаибина ва сагъирина ва кабирина ва закарина ва унсана. Аллагьумма ман ахӀяйтагьу минна фа ахӀйигьи гӀалал ислам, ва ман таваффайтагьу минна фа таваффагьу гӀалал иман». МагӀна: я Аллагь, дуца гьасул мунагьалги чуре, гьесдаги гурхӀе, я Аллагь. Дуца мунагьал чуре нижер чӀагоязулги, нижер хваразулги, нижер аскӀор ругезулги, рикӀкӀад ругезулги, ва нижер гьитӀиназулги, кӀудиязулги, ва нижер бихьиназулги, цӀуязулги. Я Аллагь, дуца нижер чӀаго тарав чи исламалда чӀаго те, ва дуца нижер хвезавулевги иманалда хвезаве. Жаназаялда махӀ бахъиялда хӀинкъи гьечӀони, халат гьабиялда рази гьечӀел гӀадамал жамагӀаталдаги ратичӀони, гьелда тӀаде цӀикӀкӀинабила гьаб хадусебги, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас хваразасан как балаго гьарурал дугӀаби. اللهم هذا عبدك وابن عبدك خرج من روح الدنيا وسعتها ومحبوبه وأحبائه فيها إلى ظلمة القبر وما هو لاقيه، كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم به. اللهم إنه نزل بك وأنت أكرم الأكرمين وضيف الكرام لا يضام وأنت خير منزول به وأصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. وقد جئناك راغبين إليك شفعاء له. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ولقه برحمتك ورضاك. وقه فتنة القبر وعذابه، وافسح له في قبره، وجاف الأرض عن جنبيه، ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وقه فتنة القبر وعذاب النار. Абун, гьаб дугӀа буго халатаб, лъабабилеб, Аллагьу акбар абун хадуб гьабизе, гӀедегӀин гьечӀони, жаназалан бахӀбахъиги гьечӀони, нахъа гӀедегӀараб жамагӀатги гьечӀони. МагӀна: Я Аллагь, гьав дур лагъ вуго ва дур лагъасул вас вуго. Гьев къватӀив вахъана, БетӀергьан, дуниялалъул рахӀаталдасанги, гьелъул гӀатӀилъиялдасанги ва гьесие рокьаразасанги, гьев вокьаразасанги, гьеб дуниялалда ругел. Хобалъул бецӀлъиялде ва гьелда жаниб данде чӀвазе бугеб жоялдеги вахъана гьев. Гьев вукӀана жинца нугӀлъи гьабулевлъун, мун гурого жиндие лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабулев щибго жо гьечӀин абун. МухӀаммад аварагги, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, дур лагъ вуго ва дур расул вуго абунги гьелда божулев вукӀана гьев. Мун гьев лъидасанго лъикӀ лъалевги вуго, БетӀергьан, гьесул нугӀлъи гьабулев вукӀаралъи дудаго лъикӀ лъалев абулеб магӀнаха. Я Аллагь, гьев духъ рещтӀана, мун хириязул бищун хириявги вуго, хириязухъ рещтӀарал къварид гьавуларо. Мунги жиндихъе гьалбал рещтӀунезул бищун лъикӀав вуго, гьев ккун вуго дур рахӀматалде хӀажатавлъун. Мунги гьесие гӀазаб гьабиялдасан гӀей гьабулев вуго. Гьале нижги рачӀун руго духъе хьулгун, гьесие шапагӀат гьарун, кумек гьарунха. Я Аллагь, гьев вукӀун ватани лъикӀаб гӀамалалъул, дуца цӀикӀкӀинабе гьесул лъикӀаб гӀамал. Гьев вукӀун ватани квешаб гӀамалалъул, мун гьесдасан тӀасалъугьа. Дуца гьесиеги кье дур рахӀматалдалъун дурго разилъи. Дуца гьевги цӀуне хабал питнаялдасанги гьелъул гӀазабалдасанги. Гьесие хабалъулъ гӀатӀилъиги гьабе, гьесул кӀиябго хьибилалдасан ракьги гьудур гьабе. Дуца гьесиеги кье дур рахӀматалдалъун дурго гӀазабалдасан божилъи кье. Дуца гьев вахъизавизегӀан дурго алжаналде яги хӀуру гурхӀулезул бищун, дуца гьев, дур рахӀматалдалъун дурго гӀазабалдасан божилъи, дуца гьев вахъизавизегӀан дурго алжаналде, я гурхӀулезул бищун гурхӀулев. Ва алжаналде витӀизегӀан абураб къиямасеб къоялъ алжаналде витӀизегӀан, дуца цин божилъи гьабиланха. Я Аллагь, дуца гьесул мунагьал чуре, гьесдаги гурхӀа, мун гьесдасан тӀасаги лъугьа, дуца гьевги цӀуне, гьесие сахаватаб гьоболлъиги гьабе, я Аллагь, ва гьев жанив лъугьараб бакӀ гӀатӀидги гьабе. Дуца гьевги чуре, Аллагь, лъималалъунги, гӀазулалъунги, цӀералалъунги. Дуца гьев мунагьалдасан вацӀцӀадги гьабе, БетӀергьан, гъизалдасан ретӀел бацӀцӀад гьабулев гӀадин. Дуца гьесие хисунги кье, Аллагь, гьесул букӀараб рукъалдасан лъикӀаб рукъ, гьесул букӀараб агьлуялдасан лъикӀаб агьлуги, дуца гьевги цӀуне, Аллагь, хабал фитналдасанги, жужахӀалъул гӀазабалдасанги. Балугъ гьечӀел лъимералда жаназаялъул как балеб бугони, гьаб ахирисеб халатаб дугӀаялда цебесеб дугӀаги цӀалун, гьелда тӀаде, ахирисеб халатаб дугӀаялда цебесеб дугӀаги цӀалун, хадуб цебе бицараб. Гьелда тӀаде гьаб хадуб бугеб дугӀа цӀалила. اللهم اجعله فرطا لأبويه وسلفا وذخرا وعزة واعتبارا وشفيعا وثقل به موازينهما وأفرغ الصبر على قلوبهما ولا تفتنهما بعده ولا تحرمهما أجره. МагӀна, я Аллагь, дуца гьеб лъимер гьабе жиндирго эбел-инсуе гъоркь бакӀ къачӀазе цебе араблъун ва гьезие нахъе лъураб хазиналъунги, вагӀзалъунги, хал гьабилъунги, шапагӀат гьабулелъунги, гьелдалъун гьел кӀиязулго лъикӀал гӀамалазул цӀадирабиги бакӀлъизаре, гьел кӀиязулго ракӀазда сабруги чвахизабе, гьелда хадув гьел кӀиялго питналдаги ккезаруге, гьелъул кириялдасанги гьел кӀиялго махӀрумги гьаруге. Хварав чиясда махӀ бахъиялда хӀинкъи бугони, гьаб халатаб дугӀа цӀалиларо ва кинабго тӀадаб гьабила, суннатаб тела. Ункъабилеб Аллагьу акбаралда хадуб жо цӀализе тӀалъуларо, гьениб гьабизе суннатаб буго гьаб дугӀа: «اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله». МагӀна: Я Аллагь, дуца ниж махӀрум гьаруге гьесул кириялдасан, ниж, гьесул кириялдаса абураб жоха, гъов вукъиялъул, гъосда цинги хваразул, гъосул гӀагарлъиялъе, гъосда хадур сабур гьабиялъул кириялдаса махӀрум гьаруге. Ниж питнаялдаги ккезаруге гьесда хадур, нижерги гьесулги мунагьалги чуре, Аллагь. ЖамагӀат гьабун балеб жаназа какалъул имамасдасан маъмум гӀузруги гьечӀого, цо Аллагьу акбаралъ нахъе кканани, ай, маъмумас кӀиабилеб абизегӀанго имамас лъабабилеб абуни, маъмумасул как батӀулъула гӀилла гьечӀогун нахъе хутӀаниха. Маъмум цӀализе хӀинцав имам хехав вукӀун гьесие гӀузру бугони, цо Аллагьу акбаралъ нахъе ккун батӀулъуларо, кӀигоялъ нахъе ккани батӀулъула. Жаназаялъул какде кватӀун вачӀарас гьеб хадуб гъезабулеб къагӀида. Жаназаялъул как балаго тӀаде вачӀарав чияс, имам кинаб Аллагьу акбаралда вугониги, дица ният гьабуна фаризаяб жаназаялъул как базе имамас къасд гьабурал гӀадамаздасан, имамасда хадуб ТӀадегӀанав Аллагьасе Аллагьу акбар абун ниятги гьабун, гьесда хадуб какги бухьун, бисмиллагьги бахъун, алхӀам цӀализе байбихьила. Имамас хадусеб Аллагьу акбар абидал, гьесул алхӀам рагӀалде щун гьечӀониги, гьес имамасда хадуб Аллагьу акбарги абун, салат битӀила. Гьесул тӀубарабго алхӀамги ва гьединго алхӀамалъул цӀаличӀого хутӀараб цогидаб каказул рукугӀалда нахъе рагӀараб мехалъ гӀадин имамас баччула. Доб цогидаб какилъ гӀадин имамас баччула гъосул цӀаличӀого хутӀараб жоха. Масбукъас, ай кватӀун вачӀарав чиясха, гьединаб къагӀидалда имамасул цӀалулеб жоялде валагьичӀого, жиндирго какалъул тартиб рекъезабун цӀалулел жалги цӀалун, имамас салам кьун хадуб, хутӀарал Аллагьу акбаралги абун, гьезда гьоркьор цӀалулел жалги цӀалун салам кьела. Бухьараб имамасул чамай батаниги, хасул кӀиабилеб батаниги, лъабабилеб батаниги, цинги Аллагьу акбар, гъосул бухьараб мехалъ Аллагьу акбар абун, ас алхӀам цӀализе байбихьила. Гъос кӀиабизе Аллагьу акбар абун бугелъул гъов тун, цинги кӀиабизе ас Аллагьу акбар абунани, гъос кӀиабизе Аллагьу акбар абунани, ас салават битӀила, гурищха? Гьадин гьабила. Гъос цо нухалъ ас Аллагьу акбар абурабго, цо нухалъ Аллагьу акбарги абун, как бухьараб, цо нухалъ гъос салам кьунани, гьас цинги алхӀамги жабун, кӀиабизе лъабабилеб Аллагьу акбар жинца абун, гьоркьоб абулеб дугӀабиги жинца гьарила, гурищха? Жиндирго имамас Аллагьу акбаралда хадуб ас Аллагьу акбар абила, амма цӀалулеб жо жиндирго какилъ жинцаго цӀализе кколеб жо цӀалила. Заман гӀунани алхӀам лъугӀидан цӀализе, лъугӀидан цӀалила, бащдабго цӀализе гӀетӀнани заман бащдаб цӀалун тела, ва имамас баччула. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.